Maubay nga adlaw mga bata! Kumusta ka mo yana? Ako, si Teacher Sara, ang iyo magturod para yan ang leksyon. Ug sa kita magtikang, nahinunumdum pa ba kamo ang aton naglabay nga leksyon? Ano pa adto? Sakto! Nahibaruan na niyo ang iyo kalugaringon edad. Petsahan ka adlawan, mga karuyag, nga nandiri niyo karuyag. Tana, og di ako niyo parang adong bagong leksyon. Mga bayonhan, pag-aratman, aral pan mother tongue, English, Math, Science, ESP, Mape Filipino, CLE, Deskubre hunta kaupayanhan, pag-aratman, dapat aktibi. Human naman kita pagkilalahan aton kalugaringon, yan naliwat, karuyag ko, mas makilalaan ko pa kamo. Kung ano ang iyo ginubuhat, hamag kadalilain na sitwasyon, ha-eskwilahan, nga nagwa kapag aranman. Ano yung sinisiring nga eskwilahan, mga bata? Magalit! Asya ini ang lugar kung di kita tumbay na nahibabar kapag aram, kaupod ang iyo magturot ng mga classmate. Nakakadto na ba kamo ha-eskwilahan? Sige daw, pakpak makaduha ka beses kung oo ang imo baton. Kung ikaw ay nakadto ha eskwilahan, ano ang angay imo buhaton? Ha eskwilahan, may ada naton mga ginsusunod nga angay buhaton, sugadhan, pagsulod hin temprano ha imo klase, pag-atender hin flag ceremony ug sa magtikangan klase, paggamit hin matalina huron nga pamulong sugadhan maupay nga aga, maupay nga kulog, pasaylua ako, alayon, patabiya ako, waray sapayan, ngan salamat. Diri makikipag-away ha imo igkasitawo. Pagsulot hin face mask, ngan face shield, yan na nga panahon hin pandemya. Ngan, paghapin hin basura, hasakto nga surudlan. Asya adto, ang iyo bubuhaton kung naadto pa mo ha eskwilahan. Ano man ang tawag adto, nga ako mga ginyakan ha iyo. Makalit! Asya adto ang mga sinisiring nga mga panurundon ha eskwilahan. Ang gusto ba adto niyo buhaton mga bata? Sige daw, may ada natin yan na bubuhaton. Thumbs up kung nasunodhan mga panurundon ha eskwilahan. Thumbs down kung di rin nasunod. Andam na ba kamo mga bata? Siyahan, maatinder permi, ang flag ceremony ha eskwilahan. Thumbs up o thumbs down? Makarit! Thumbs up! Ang pag-atender han flag ceremony inusa ha mga aktibidades han eskwilahan. Ikaduha, paglalabog hin basura bisan diin. Thumbs up o thumbs down? Sakto! Thumbs down. Diri maupay nga buhat ang paglabog bisan diin kay diri nakakabulig ha pagpahusay han eskwilahan. Ikatulo, bagsulot han face shield ngan face mask kung nakikipag-urusa hindamo nga mga tawo. Thumbs up o thumbs down? Makarit! Thumbs up! Kinahanglanon buhaton nini nga mga paghirot para diri magsarang ang sakit o virus. Nakaintindi ba kamadto mga bata? Nahibaluan na niyo ang mga panurundon ha eskwilahan. Hinaot unta nga iyo pagtitigabnan ang
ang mga panunod high eskwelahan. Yan na, kuhaan niyo activity sheets kay may ada niyo buruhaton hapay-pay 14. Andamag gihapon ang iyo lapis. Pahinumdum, paghinay paggamit ang lapis. Ginpapakita nga da ang magkadurodilain nga ladawan ngan bubutangan hincheck ang kahon kun ang ladawan inagpapakita hinsakto nga buruhaton high eskwelahan ngan X kun diri ini sakto nga buruhaton. Maaram ba kamo kung ano ang tawag hini nga lugar nga makikita hasulod han eskwelahan? Makarit, asya ito ang tinatawag nga kwarto pag-aradman o classroom. Asya ini ang lugar kung diin makikita nga nag-aaram ang mga bata kaupod ang magturdo. Ang kwarto pag-aradman nga makikita hasulod ang eskwelahan in may ada gihap mga panurundon nga angay buhaton, sugadhan, pamamati ha iyo magturutdo, pagmintinarhan kalimpyuhan lugar, pakigurusa ha mga buruhaton ha klase, panhunawhan mga kamot, ugsa ngan kahuman kaon, ngan maging makisasangkayon ha kada tagsa. Asya ato ang mga panurundon hasulod han kwarto pag-aradman. Yan ang liwat may ada naton pagbubuhaton. Ipakita ang malipayon nga nawong kung sakto ang buruhaton. Masulubon nga nawong kung diri sakto ang mga buruhaton nga gipapakita ha kwarto pag-aradman. Siyahan, nakikiginaway ha imo classmates kun waray an magturdo. Malipayon o masulubon? Sakto, masulubon. Diri maupay ang pakikinaway ha imo ikasitawo kay nakakatikang ini hinsamok. Ikaduha, voluntaryo nga mumurot hinkalat hasulod pag-aradman. Malipayon o masulubon? Makarit, malipayon. Maupay nga buhat ang voluntaryo nga nanginginano ha iya palibot. Ikatulo, nagiinaringasa samtang may adaging papatrabaho ang magturdo. Malipayon o masulubon? Sakto, masulubon. Kinahanglan ang pakigurusa ha iba nga bata kun may adaging papabuhat ang magturdo ha imo. Nalisuhan ba kamo ang aton gibuhat? Maupay kun sugad. Ganyan na, kukuhaon niyo ang iyo activity sheets nga makatupa mo hapay-pay 13. Bubutangan niyo hincheck ang kahon kung ang ladawan na ginpapakita insakto nga buruhaton hasulod han kwarto pag-aradman. Kung may ada kamo iba nga mga pakiana, pwede niyo pakianhan ang imo mama, papa, ate, kuya, lola o lolo. Maaram na ba kamo ang mga angay buhaton nga mga panurundon hasulod han eskwelahan ng kwarto pag-aradman? Maupay kung sugad, hinautunta nga damo ang iyo na ibaruan yan ang leksyon. Ngan, iyo buhaton ini kung sugad bumalik na hanagman nga sitwasyon at pang-eskwela. Kapag kaya na, pwede gihapon iyo buhaton ang mga panurundon bisa na ada kamo ha iyo panimalay. Tigaw ni mga bata na ang mga panurundon indiya naton para magmahimyang ang lugar nga sakto ang aton gios. Habisan di man kita nga lugar pumakadto.